Merhaba sevgili grubumuz. Volvo S40 2004. Bugün sorduğum şey bu arabaların siren sesleri nerede diye. Yaptığım gibi davlumbazı söktüm. Ön tarafı, sağ tarafı ve şurada. Karanlık oluyor mu? Şu su deposunun hemen üzerinde bir tane jack var. Soket var. Hemen orada. Yani davlumbazı nasıl sökerim, nasıl yaparım diye sakın düşünmeyin. Hepsi kolay iş.